Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w naszych bursianych porochach. Jak pozeram na Wasze gęby, bardzo się cieszę, że Was widzą. To by może trzeba by było wysiedzieć w trudnym języku, wekrzynowym, ale to będziemy za chwilę. Nasz prelegent bude wysiedzieć po polsku, a nachodzicie się w takim miejscu, które do sprawy zobowiązuje, żeby wysiedzieć po angielsku. Ale wierzę, że lekko nie zrozumiecie, tym pisze, że nie mam zamiaru wysiedzieć długo, bo nie dla mnie z tego przyszły, ale dla naszego prelegenta. Dnešnim wykładom zaczynamy cykl naukowych, popularno-naukowych dopowiedzi, prelekcji w naszej bursi. W tym sezonie było tak, że regularnie w ruskich bursi w Gorlicach organizowane były takiego rodzaju stricze z naukowymi prelekcjami, potem zamali uspereru, ale nie tak bardzo, bo w ostatnich latach minimum 2 naukowe prelekcje były organizowane, bo jedną z funkcji Ruskiej Bursy, Stowarzyszenia Ruska Bursa jest to ta edukacyjna, wychowawcza funkcja. I jak raz takie dopowiedzi idealnie się to wpisują. Także to dnešnim wykładem zaczynamy to tegoryczny cykl. Pro dalszy będę oczywiście informować i Was bardzo serdecznie na nie zapraszamy. A teraz zapraszam do wysłuchania prelekcji, której na hołowo to sanitarna sytuacja i publiczna zdrowia w Gorlickim powiecie 19-20 stuleciu. Tam to teramy czasowe już to był pełno doprecyzowane naszym prelegentom, którym jest wszystkim łamheł bardzo wyznany, ale w związku z tym, że mamy jeszcze nadzieję się słuchaczy na żywo, to też taka nowa forma w naszym wykonaniu, żeby to się odbyło, to było też streamingowane, jak to się profesjonalnie wyśluje. To naszym prelegentom, dla tych osób, które nie znają, naszym prelegentom jest Damian Nowak, robitnik Muzeum Bliskiej Ziemi. I właściwie nie mam nikogo wytać na te stricze, ale w związku z tym, że to jest robitnik tego muzeum, a mamy wśród nas dyrektora tego muzeum, także to też bardzo serdecznie witam pana Pawła Kocani, dyrektora Muzeum Bliskiej Ziemi. Ale najbardziej, może jeszcze tu stopniła, ty bardzo się cieszę, że ste wy i was też bardzo serdecznie witam. A nasz prelegent, jeszcze powtarzajcie to hołownej temy, absolwent jednej i drugiej szkoły, to już nie, może ważne, ale żeby nie poputała, to powiem, daj Boże doktoranckie, chude niedługo absolwent doktoranckiego studium Jaszyckiego Uniwersytetu. Kiedy sme ho poprosili, żeby wysiedział o czym nie było to właściwie, co związane z karpacką spadkowiną, to on by wysiedział. Właściwie nieważna jaka obszar, osobliwo galicyjskiej doby. Tym razem wybrali taką, to może pójść nietypową temu, ale dumam sobie, że to sprawdy będzie ciekawa i interesująca temat. I to też to się doznamy, jak było dawno, a może to nam też powiesz, czym jest teraz, tak, a nie inaczej. W różnych kwestiach i już oddaję głos, najsia produkuje. Ma powiedziane, że może gada te godziny, a potem już pomału zaczęte kinczyty. No to może zejdzie do 2, ale jak się nam będzie nudziło, to już będę mu machać, żeby już kinczył. Na razie oddaję głos. Dziękuję. Tak sobie właśnie czytam ten tytuł i sam jakoś nie mogę uwierzyć, że ja na ten temat wygłaszam prelekcje. Zazwyczaj gadam albo o cerkwiach, albo o wieczu, ale tak w 2 słowach dosłownie jak to się stało, że taki temat mnie zainteresował. Kilka lat temu do Zagrody Maziarskiej w Łosiu, gdzie wówczas pracowałem, trafiło kilka pudeł dokumentów po lekarzu powiatowym w Gorlicach, doktorze Antonim Ślebocińskim. No, dokumenty były w stanie złym, ponieważ gdzieś tam ileś lat temu zostały wyjęte ze śmietnika, ktoś po prostu je wyrzucił, przeleżały, odczekały swoją dolę w piwnicy muzealnej, no i trafiły do Zagrody, gdzie się nimi zaopiekowaliśmy. Mam nadzieję, że
Również po części, jak na razie, zaopiekowaliśmy się nim w sposób merytoryczny. Niesamowita dokumentacja. Myślę, że tutaj nad nią może pracować zespół i to zespół, który nie składa się z historyków, ale także z osób, które już specjalizują się stricte w historii warunków sanitarnych, zdrowia publicznego, czy w ogóle bardzo szerokiego problemu zdrowia, bo to jest większość nazw dla przeciętnego historyka to są nazwy absolutnie obce. Wówczas jeszcze posługiwano się na co dzień językiem łacińskim, więc większość chorób, jak i leków zaradczych są po prostu po łacinie, więc dużo czasu zajmuje, żeby odczytać je we właściwy sposób. Więc też pewien notes, który znalazł się w tym zbiorze archiwalnym, notes taki z Korowic, miejscowości powiatu gorlickiego, stał się osią tej prelekcji, no ponieważ temat, jak Państwo doskonale wiedzą, jest niesamowicie szeroki i tutaj można by w sumie na każdy slajd poświęcić osobną prelekcję, ale to chyba byłoby już niesamowicie nudne, gdybyśmy przez godzinę na jakiś tam bardzo wąski temat mówili. Temat jest niesamowicie też złożony, nie tylko tematycznie, ale także chronologicznie. Są tutaj bardzo różne elementy prawodawstwa, które jakby generowały sytuację nie tylko sanitarną, ale także sytuację związaną z opieką zdrowotną. Tutaj no przede wszystkim to jest tutaj w tym temacie najciekawsze, no to jest prawodawstwo galicyjskie czy austriackie, które przez cały XIX wiek było tworzone, więc elementy dotyczące zdrowia publicznego czy wytycznych sanitarnych znajdują się w bardzo wielu ustawach, w setkach rozporządzeń. To jest pewnie, jak gdyby chcieć zebrać wszystkie rozporządzenia i ustawy dotyczące zdrowia publicznego i wytycznych sanitarnych, to myślę, żeby to tutaj kilka metrów bieżących dokumentów drukowanych by się zebrało, więc też tutaj nie będę się specjalnie jakoś zagłębiał w sytuację właśnie prawodawstwa austriackiego, jeżeli chodzi o sprawy sanitarne, natomiast w kilku przypadkach oczywiście skuszę się napomknąć o pewnych również aspektach prawnych. Powiat gorlicki jako obszar, który w sumie funkcjonuje niedługo, jest obszarem niezwykle złożonym, zróżnicowanym, zarówno historycznie, jak i geograficznie, etnicznie, religijnie i pewnie ma to też wpływ, chociaż może gdzieś drugo- albo trzecioplanowy na tematykę niniejszego wystąpienia, ponieważ to, co dzisiaj my rozumiemy w pojęciu powiat gorlicki, to jest twór, który powstał w 1866 roku. Składa się jakby z dwóch historycznych ziem, ziemi wieckiej, fragmentu zachodniego ziemi wieckiej i wschodniego ziemi sądeckiej. Niemalże prostą linią jest przecięty geograficznie, no, południowa część jest to teren górski, północna część jest to teren pogórzański, dużo niższy. Zatem oczywiście idą sprawy etniczne, a dalej i religijne. I jeżeli chodzi o ludność, no to był to taki bardzo przeciętny powiat, ponieważ od połowy wieku XIX ta liczba mieszkańców powiatu to było około 60 000 i ona wzrastała w sposób tak delikatny, także przed II wojną światową liczba osiągnęła niemalże 80 000 mieszkańców. No teraz ma dużo więcej. Tutaj kilka takich wprowadzających danych liczbowych. To są dane, które są z jednego źródła, nie są weryfikowane i zestawione z innymi danymi. To są dane, które podał dr Ślewodziński.
Czyli w 24 roku, bo wtedy objął jakby stanowisko lekarza powiatowego w Gorlicach, to są zaokrąglenia do około 100, więc tutaj nie ma jakichś tam wielkich przykłamań. 76 tysięcy osób zamieszkiwało powiat gorlicki w 87 miejscowościach. I teraz tutaj od razu uwaga, że to 87 miejscowości to są gromady samoistne, czyli tutaj mamy na przykład Bodaki i Przegoninę jako dwie. Mamy Ładyszów i Wirchnę jako dwie miejscowości, więc tutaj Regetowy są dwa, więc tutaj jakby Zdynia i Łuk. Więc mamy tutaj jakby dlatego tak wysoką liczbę tych miejscowości, że one są po prostu w tej formule, jak funkcjonowały samoistne czy samoistne w tym czasie gromady. Średnio każda miejscowość była zamieszkiwana przez 875 osób. Na jedną wieś przypadało 175 domów i w każdym średnio w domu mieszkało około 5 mieszkańców, co jest dla mnie takim dość dużym zaskoczeniem, bo ja sobie te przedwojenne domy wyobrażałem jako gospodarstwa, gdzie mieszkało kilkanaście osób, zawsze ten taki przekaz o wielopokoleniowych domach, że pradziadki, dziadki, rodzice i dzieci wszyscy mieszkają w jednej izbie i każdy śpi w każdym kącie. To tutaj jakby z takiej czystej statystyki wygląda, że aż tak to ciasno w tym czasie nie było. I tutaj mamy oczywiście pewne dwa takie, czy nawet 3 miejsca, które też jakby troszeczkę zawyżają. To są 2 miasta, Gorlice, które były w sumie nielicznym miastem w tym czasie, bo liczyły niespełna 6 tysięcy mieszkańców, 5599 i Biecz 3672 osoby. No i największa wieś w powiecie, czyli Moszczenica, która chyba dzisiaj jest również największą miejscowością, jeżeli chodzi o miejscowość niemiejską na terenie całej gminy. Natomiast najmniejsze miejscowości, no to jest Wirchnę, Długie, to też się zdziwiłem, że należy do najmniejszych miejscowości, zarówno pod względem liczby ludności, jak i samych gospodarstw. I mamy tutaj tą wyliczoną medianę, to też jest tutaj niesamowicie ciekawa sprawa, ponieważ poniżej mediany mieszkało tylko 15 tysięcy osób, ale mieszkało w połowie miejscowości, czyli w tych 40 niespełna miejscowościach mieszkało tylko 15 tysięcy osób. Reszta mieszkała powyżej tej wartości. To są właśnie, troszeczkę ona jest zaniżona poprzez tą sytuację właśnie Krążna, Dragaszów, Wirchnę i te malutkie samoistne gminy, które de facto były przysiłkami większych miejscowości. Pierwszym tematem, który ma znaczenie dla sytuacji takiej sanitarnej, ja też będę skakał po tematach, będę je trochę mieszał, żeby też nie było zbyt monotonii, to są cmentarze. Tutaj w prekuluarach padło pytanie, jak to jest, że często się mówi na cmentarze cerkiewne czy cmentarze przykościelne, czyli ten obszar, który znajduje się w ogrodzeniu cmentarza, że jest to cmentarz. Bo tak faktycznie przez wiele wieków było, w momencie kiedy lokowano wieś, wyznaczano obszar pod cerkiew czy pod kościół, on był ogrodzony murem albo jakimś inną formą ogrodzenia i pomiędzy przestrzenią świątyni a ogrodzeniem to był ten teren grzebany, gdzie po prostu chowano tam mieszkańców miejscowości. To, o ile w takich niewielkich miejscowościach, no bo tutaj trzeba mieć świadomość, że, nie, że w XVIII czy XVII wieku wsie były nieliczne, to myślę, że nie w Beskidzie Niskim
mało która wieś przekraczała liczbę 100-150 mieszkańców, więc tych zgonów też nie było aż tyle, więc te cmentarze sobie z tym pojemnościowo radziły. Natomiast sytuacja zaczęła się zmieniać pod koniec XVIII wieku, kiedy wzrasta liczba ludności, więc pochówki też nie były normowane, czyli chowano po prostu jak ktoś sobie jamę grobową wybrał. Często pochówki przede wszystkim w miastach były na kilkunastu czy kilkudziesięciu centymetrach, także po prostu przysypywano, no i to oczywiście prowadziło do wielu do poważnych zagrożeń epidemiologicznych, sanitarnych, więc z tym sobie nie radzono przez wiele lat. Cmentarze, przede wszystkim te miejskie, były miejscami, gdzie się normalnie nie chodziło, bo nikt o zdrowych zmysłach, i tu mam na myśli zmysł węchu, by na taki cmentarz nie wszedł, po prostu tak śmierdziało. Tak samo śmierdziało w kościołach. Przecież krypty pod kościołami były to miejsca przeznaczone pod pochówki, więc to wszystko gdzieś tam się ulatniało do wnętrza kościoła, więc smród był nieziemski, nie do zniesienia, więc ale też nic z tym nie robiono. Owszem, starano się poszerzać te cmentarze, o ile to było możliwe na terenach wiejskich, to robiono, ale w miastach już tutaj granica była, zaraz były jakieś kamienice czy place, więc takiej możliwości nie było, więc przede wszystkim ten problem dotyczył miast, w mniejszym stopniu cmentarzy wiejskich i dopiero, jak to się mówi, musiał przyjść Austriok, żeby zrobić z tym porządek. Pierwsza taki punkt prawodawczy, który zmienia sytuację cmentarzy, to jest edykt z 1783 roku, do 13 grudnia wydany, czyli pod koniec roku. Został ogłoszony już w 1984 styczniu, był ogłaszany również w kościołach. Kościoły w tym czasie i cerkwie już były pośrednikiem pomiędzy państwem a poddanym. Księża tutaj mieli funkcje już urzędnicze, więc oni byli prawem zobowiązani do ogłaszania takich dokumentów i też musieli się do tego stosować. Tu mamy najlepszy przykład, jak długo się stosowano do takiego prawodawstwa, no to na przykład Kraków. Założenie cmentarza Rakowickiego, pierwszy pochówek to jest 1803 rok. Cmentarz Łuczakowski podobnie. Inne cmentarze miejskie zostały założone kilkanaście lat po wydaniu tego dokumentu. Natomiast są też akcje szybsze, na przykład taka sytuacja miała miejsce w Bieczu, gdzie po 8 miesiącach u Franciszkanów uprzątnięto krypty i pochowano kości niemalże 500 osób, które złożone zostały przez 150 lat w kryptach klasztornych, kościelnych pod kościołem Świętej Anny do zbiorowej mogiły. To jest tablica do dzisiaj na klasztorze wieckim z 26 października 1784 roku, więc sytuacje wyglądały różnie. Trudno jest określić, jak to wyglądało na terenach wiejskich, ponieważ to są sytuacje nieuchwytne w dokumentacji katastralnej. Z tego czasu już istnieją dokumenty katastralne, czyli tutaj jest pierwszy kataster galicjuski, czyli metryka józefińska z 1785 roku, później jest drugi kataster, metryka franciszkańska i to jest ten w 1817 roku i to jest ten czas, kiedy można uchwycić, kiedy w danej miejscowości powstał cmentarz. Cmentarze wiejskie powstawały na terenach należących do odpowiedniej parafii, więc bardzo rzadko zdarzało się, jeżeli na przykład już w tym czasie parafia była zniesiona przez
władze austriackie i nie posiadała gruntu, no to były sprawy wyjątkowe, więc wtedy cmentarz był zakładany na gruntach gromadzkich. Ale zazwyczaj to jest, zawsze cmentarz znajdował się w tym pasie, który pierwotnie należał do parafii. To były dość spore uposażenia. Tutaj średnio na terenie Łęboszczyzny, no to gospodarstwo parafialne miało około 30 hektarów, więc było całkiem sporym i było też miejsce, żeby znaleźć taką odpowiednią lokalizację pod cmentarz, żeby był odsunięty od terenu ściśle zamieszkanego i co najważniejsze, był odsunięty od źródła wody, no czyli po prostu od rzeki. No to starano się jak najbardziej cmentarze odsuwać od rzek, no, z których wiadomo, że pili zarówno ludzi, jak i w tym czasie jeszcze, jak i zwierzęta. Więc cmentarze, te, które my teraz znamy jako cmentarze, to jest taka w sumie nowa sprawa, bo liczy około 200 lat. Cmentarze były zakładane na początku wieku XIX, w latach 20., więc to jeszcze jest uchwytne na przykład w wizytacjach parafialnych. Była taka seria wizytacji pomiędzy 1817 a 1819 roku, gdzie wizytatorzy właśnie pośrednio wskazują, że jest cmentarz zakładany, że na przykład jest już cmentarz wygrodzony, ale jeszcze się na nim nie chowa. Więc to można w niektórych miejscowościach właśnie uchwycić, no, że cmentarz powstał pomiędzy 1810 a 1820 rokiem. Tutaj kilka statystyk odnośnie cmentarzy, to są już lata 20. XX wieku, czyli na 76 tysięcy mieszkańców było tylko 45 cmentarzy. Jakby na 1687 osób przypadał jeden cmentarz i tutaj są podzielone również na miejscowości o większej liczbie i mniejszej liczbie mieszkańców. I sama też forma cmentarza. To nie wszystkie miejscowości miały swoje. Proszę? Nie wszystkie Tak, miejscowości tak. Nie wszystkie miejscowości miały cmentarze, no ale na przykład taki Łuk czy Wierzchne należało do parafii, gdzie taki cmentarz się znajdował w Bardyszowie czy w Zdydniu. No, Bodaki też nie miały swojego, tylko no, Bodaki miały swój cmentarz 15 metrów dalej, czyli już na terenie miejscowości Przegonina. I teraz zgodnie z wytycznymi sanitarnymi cmentarze powinny być terenem bardzo jasno wygrodzony. Tutaj prawodawstwo nie mówiło, w jaki sposób ma być ten cmentarz ogrodzony, natomiast musiał być jakoś ten teren całkowicie wydzielony i przede wszystkim miał być chroniony przed zwierzyną, która mogła sobie wejść na cmentarz i sobie coś rozkopać. Jednak się nie wszystkie gminy stosowało, tylko 40% wszystkich cmentarzy w powiecie gorlickim i to jest XX wiek, nie wiemy jak było dokładnie w wieku XIX, za brakiem drobnych informacji, które świadczą o tym, że cmentarz jest na przykład ogrodzony parkanem, to są to na przykład informacje, które są zawarte w wizytacjach parafialnych i tutaj mamy różne sposoby grodzenia cmentarzy. No, żywopłot, drzewa, tutaj na przykład w przypadku Bardyszowa jako jedyna miejscowość było podane, że jest obsadzony smerykami. Te smeryki jeszcze do niedawna były jako element ogrodzenia i wygrodzenia cmentarza w Bardyszowie. Tutaj mamy no to drzewami, murem, tylko 3 cmentarze zaznaczono, że są ogrodzone murem, chociaż tych cmentarzy tak naprawdę jest więcej. Tak po prostu stwierdził doktor, cały czas powtarzam, to są dane, które w swoim skorowidzu ujął doktor Ślewodziński. Płotem, na przykład w jednej miejscowości cmentarz był wygrodzony drutem po prostu, jako pewnie taki jak dzisiaj to wygląda, ogrodzony był
pastuchem, natomiast w przypadku też kilku cmentarzy nie ma informacji na temat w ogóle ogrodzenia, czyli albo tam Ślebodziński po prostu nie był, albo nie miał w ogóle pojęcia, czy ten cmentarz jest ogrodzony, czy nie jest. Tutaj widok z początku XX wieku na cerkiew w Czarnym. Z rębowym ogrodzeniem jest wyznaczony teren cmentarza cerkiewnego, natomiast tym płotem to już jest płot cmentarza parafialnego do dzisiaj istniejącego, więc tutaj też jakby jakość ogrodzenia się dużo różni. No ale to całkiem był spory obszar, ten cmentarz ma pewnie kilka dobrych arów, więc takie ogrodzenie sztachletowe też musiało być w jakiś tam sposób utrzymywane. Taką formą wygradzania cmentarzy, a również mającą funkcję sanitarną, czyli nie dopuszczającą tej wody, która może być skażona, a pochodząca z cmentarza, to było okopywanie cmentarzy rowami. To zwykłe rowy melioracyjne. Metoda stara, prawdopodobnie stosowana od dawien dawna przy cmentarzach zwierzęcych, o których za chwilę powiem. Stąd nazwa do dzisiaj funkcjonująca w miejscowościach jako okopisko. To też weszło w język polski w taki dość sposób negatywny, ponieważ okopiskami przed wojną nazywano cmentarzy żydowskie. To cmentarze żydowskie, których w powiecie tutaj były tak naprawdę dwa, bo był w Gorlicach i był w Bieczu. Pierwotnie po to, żeby nie ruszać ziemi, po prostu były otoczone takim wałem ziemnym i tak samo w taki sam sposób na przykład wygradzano cmentarze epidemiczne. To kolejny temat, w jaki sposób właśnie zabezpieczano się przed potencjalną możliwością przeniknięcia się jakichś tam prądków cholery razem z wodą. Więc o ile się nie często stosowano do okopywania cmentarzy właśnie przy cmentarzy parafialnych, to bardzo skrupulatnie przestrzegano tej metody w przypadku cmentarzy epidemicznych, a tutaj de facto znamy tylko tak naprawdę cmentarze choleryczne, które już zaczęły powstawać w 1831 roku, czyli podczas pierwszej epidemii cholery, więc cmentarze te funkcjonowały niedługo, po 40 lat jako miejsca grzebalne, bo prawdopodobnie ostatnie pochówki na tych cmentarzach to są lata 70. wieku XIX, ale starano się już przynajmniej w tym miejscu pilnować tych zasad. Tutaj mamy też na przykład miejscowości, które stosowały się podwójnie do wyznaczonych standardów i to jest Bednarka. Cmentarz w Bednarce był jednocześnie okopany rowem i obsadzony drzewami, w Ładyszowie był ofosowany i obsadzony drzewami i w Lipnej, gdzie była to jedna z najmniejszych miejscowości, był ofosowany i ogrodzony. Do dzisiaj widać na terenie cmentarza w Lipnej właśnie to fosowanie. Można sobie też właśnie to obejrzeć na geoportalu na zakładce Gida. No i jeszcze długie też kapitanie to dzisiaj widać. To jest ten cmentarz, który jest powyżej cmentarza wojskowego, tak w linii prostej. Powyżej cmentarza wojskowego jest cerkwisko i cmentarz dawny parafialny, a później po prostu cerkiewny, filialny. Więc do dzisiaj ten rów i nasyp w długim pozostał. On ma 10 cm, tak że go można przejść i go minąć nie potykając się, natomiast no, na lidarze bardzo ładnie się rysuje i co ciekawe pokrywa się idealnie z jego granicami z źródeł geodezyjnych czy kartograficznych. To jest mój ostatni ulubiony temat,
kostnice, czy też tutaj trubiarnie. Tutaj z kostnicami sprawa w Galicji dopiero rysuje się w połowie wieku XIX. Po co były w miejscowościach kostnice, skoro była tradycja przetrzymywania zwłok przed pogrzebem w domu 3 dni. Taka była tradycja, tego się trzymano i do dzisiaj się tego jeszcze tutaj w niektórych miejscowościach pilnuje. Więc kostnice może się wydawać, że to była taka rzecz zbędna, a jednak jak się zagłębi właśnie tutaj w przypadku prawodawstwa, jeżeli chodzi o kostnicę, tutaj jest wyraźnie powiedziane, kto ma stawiać i kto za nie odpowiada i kto tam ma leżeć. Więc to staje się coraz bardziej jasne i klarowne. Więc kostnice, nieważne czy w danej miejscowości znajdował się cmentarz parafialny, czy cmentarz gminny, to za kostnicę odpowiadała gromada, czyli lokalna gmina. Gmina musiała tą kostnicę wybudować, musiała tą kostnicę utrzymywać, dbać o jej dobrą kondycję technologiczną. Natomiast w kostnicach przechowywano ciała zmarłych na choroby zakaźne. Tutaj jednoznacznie, jeżeli ktoś miał jakiekolwiek objawy, czy za życia, czy po śmierci, że zmarł w wyniku choroby zakaźnej, nie mógł być, jego ciało nie mogło być przetrzymywane przez 3 dni w domu, musiało być złożone w kostnicy. W kostnicy miały być przechowywane zwłoki osób, które są nieznanego pochodzenia, czyli włóczędzy, gdzie to był nagminny proceder w Galicji, osoby, które były w podróży, zmarły przypadkowo w danej miejscowości, a nie jesteśmy w stanie potwierdzić, czy nie chorowały na żadną chorobę zakaźną, więc po prostu ich ciała przechowywano w kostnicy i wtedy też pogrzeb następował 24 godziny od zgonu, a nie po 72, jak to było zwyczajowo przyjęte. Teraz kostnica to było też zobowiązanie dla gmin i gminy nie specjalnie się chciały z tego wywiązywać, ponieważ kostnica musiała mieć też stróża, przypisanego stróża do kostnicy, który będzie jej doglądał i co najważniejsze, co tutaj też było takim punktem, gdzie danej miejscowości się buntowały, musiała taka miejscowość zapewnić nie dość, że utrzymanie tego stróża, czyli pewnie jakieś drobne wydatki na niego musiały iść, ale także musieli utrzymywać tak zwane światło. Oznaką, że w kostnicy przetrzymywane są zwłoki, była przez całą noc świeciło się po prostu światło, więc bardzo często posługiwano się tym zabiegiem przy schadzkach. Kostnice były takim zwyczajowym miejscem tajnym schadzek, więc sobie osoby schadzkujące w takiej kostnicy zapalały sobie światło i miały święty spokój przez całą noc. Nikt im tam nie przeszkadzał, zresztą tego miejsca unikano, obchodzono nie szerokim łukiem, po prostu cały czas się. Myślę, że wiele osób do dzisiaj przechodząc koło kostnicy współczesnej ma pewien takie jakieś mrówki na plecach, ale no, tym bardziej w czasach, kiedy wierzono dużo bardziej aktywnie w różne wampiry, upiory i inne rzeczy, więc to można było się spodziewać, że taki upiór może też w takiej kostnicy po prostu wyjść. Tutaj na zdjęciu moja ulubiona, ponieważ pierwsza kostnica, którą w życiu zobaczyłem jeszcze w takim mniej więcej stanie, jak na tym zdjęciu, kostnica w czarnym. To dla mnie było też niesamowite doznanie. Jako młody chłopak mogłem się tam w tej kostnicy trochę pobawić, dlatego też tutaj taką trochę historię jej za chwilę
dokładniej chciałbym ukazać. I tu mamy też podział na kostnice, które znajdowały się na terenie powiatu gorlickiego. 11 było w miejscowościach polskich, 18 w miejscowościach łemkowskich, czyli tutaj jakby do obowiązku posiadania kostnicy bardziej stosowała się ludność łemkowska. Do dzisiaj kilka z tych kostnic, które tutaj są na tej liście wymienione, istnieje i co ciekawe, no wszystkie są jakby po tej stronie łemkowskiej. Nie zachowała się na terenie powiatu chyba w tym momencie żadna kostnica po stronie osadniczej polskiej. Jak się przegląda stare zdjęcia cerkwi, to dokładnie można gdzieś tam w tle zobaczyć gdzieś tam ukrytą w rogu, czy w rogu cmentarza, czy gdzieś za cerkwią kostnicę. Tutaj akurat miejscowość Czarna, zdjęcie z lat 20. i tam tutaj koło bramki, jak Państwo zobaczą, mamy budynek Wielkiej Kostnicy. I wiemy, no, że ten budynek powstał po 1850 roku. Z tego okresu pochodzi mapa katastralna. Tutaj mamy bramkę i tutaj jest już naniesiona kreskowanym na czerwono zarysem kostnicę właśnie. Oczywiście już dzisiaj niestety nie istniejącą. Wracając do Czarnego, tutaj chyba najstarsze, czy jedno z najstarszych zdjęć kostnicy, jeżeli pozwolę sobie wrócić do zdjęcia cerkwi w Czarnym. Tutaj za tym drzewem, jak się przyjrzymy, to widzimy linię dachu. Więc to są chyba dwa najstarsze zdjęcia kostnic z terenu Łemkowszczyzny. I dwie pochodzą z Czarnego. Tutaj zdjęcie z okresu I wojny światowej z 1916 roku. Tu na pierwszym planie jest cmentarz wojenny, dzisiaj obsadzony drzewami. No i kostnica, która już w tym czasie widać, że była w dość kiepskim stanie, ale to jakby nic jej nie przeszkadzało, żeby przez kolejne lata przetrwała akcję Wisła i razem z cerkwią sobie przez cały okres PRL-u stały obok siebie. W momencie, kiedy cerkiew w Czarnym przeszła pod zarząd Sudeckiego Parku Etnograficznego, wykonano dokumentację tej kostnicy. Tutaj Zygmunt Lewczuk z Nowego Sącza ją udokumentował, zinwentaryzował. To są też zdjęcia jego autorstwa, a pochodzące z archiwum Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Nowym Sączu. Prawdopodobnie w celu przeniesienia jej do skansenu wraz z cerkwią. Niestety to się nie powiodło, ponieważ w momencie, kiedy cerkiew zaczęto przenosić, to kostnica się zawaliła. Więc tu mamy wielki zrębowy budynek. Tutaj jest chyba, jeżeli chodzi o warianty kostnic, to jest chyba najbardziej rozbudowana drewniana dzwonnica, kostnica, czy trupiarnia, którą znamy, ponieważ to jest budynek dwudzielny. Całkiem duża jak na kostnicę, z pomieszczeniem pierwszym dla grabarza, gdzie pewnie miał jakiś kilof i łopatę. Tutaj, gdzie są derki AP, to jest wejście. Tutaj to większe pomieszczenie to jest to miejsce, gdzie przechowywano zwłoki. No tutaj, nie wiem jak to teraz wygląda, to jest zdjęcie sprzed paru lat. Pytam Marysia, może powiedzieć, jak to, czy coś jeszcze z tej kostnicy zostało. Ona się zawaliła około 1991-90 roku. Także cała spadła. Nie dotrwała do naszych czasów również kostnica z Władyszowa. Ona sobie stała na dole w rogu cmentarza.
Bardzo podobna lokalizacja na przykład jest, że też sobie stała w rogu cmentarza poniżej jakby tego głównego punktu, czyli gdzieś tak całkowicie by poza wzrokiem ludzkim była w Grabiu. To też cmentarz ma bardzo podobne kształtowanie w Grabiu jak w Gładyszowie i mniej więcej były w tym samym miejscu. To też jest temat do prześledzenia, w których miejscach lokowano budynek kostnicy. Tutaj wygląda na to, że to jest północno-wschodni, więc być może to też ma jakieś znaczenie. To jest temat do przebadania. I to dzisiaj istniejąca wielka kostnica w Pętnej. Jedyna kostnica, którą udało się w taki sposób konserwatorski wyremontować, to jest kostnica w Nowicy i tutaj oczywiście to nie jest przypadek, że taką kostnicę wyremontowano. Zaraz obok mieszka Szymon Modrzejewski, ówczesny członek Komisji Opieki nad Zabytkami Sztuki Cerkiewnej przy Towarzystwie Opieki nad Zabytkami w Warszawie i w ramach prac tej komisji uratowano tą kostnicę, która również już na początku lat 90. była w ruinie, no to do dzisiaj jest po generalnym remoncie i jest przywrócona do pierwotnej formy architektonicznej. Jest nowe pokrycie gruntowe, winnicy przez najbliższe lata nie grozi. Na terenie powiatu w latach 30. powstała jedna murowana kostnica, jest to kostnica w Krygu. Wtedy też powstał cmentarz, więc to było założenie od początku przemyślane, tak że zostanie na nim zlokalizowana kostnica. Kostnica murowana, solidna, z wentylacją. I teraz Kryg był w tym czasie niezbyt wielką miejscowością, ale było tutaj to centrum wydobycia ropy naftowej. Do Krygu przyjeżdżali wiertarze i pracownicy kopalń tamtejszych naftowych z różnych miejscowości i często się zdarzało, że po prostu oni w czasie pracy umierali, więc wtedy też takie kostnice mogły służyć do przechowywania zwłok właśnie tych pracowników kopalni ropy naftowej i to też jest kolejny temat, żeby prześledzić nie tylko w powiecie gorlickim, ale w ogóle w miejscowościach, gdzie był szczególnie aktywny czy przemysł naftowy, czy ruch wydobywczy, żeby prześledzić, czy tam znajdowały się kostnice i w jakiej one były w formule architektonicznej. Kończąc trupiarnię, przeskakujemy na zwierzęta. Jakby pod względem sanitarnym i zdrowotnym niemalże tak samo jak sprawy ludności, ważna była kondycja zdrowotna zwierząt hodowlanych. I tutaj będzie to lekkim tylko nadużyciem, jeżeli powiem, że w XIX wieku zwierzęta miały lepszą opiekę medyczną, w tym wypadku oczywiście weterynaryjną niż ludność, no ponieważ jakby epidemie chorób zwierzęcych szybciej się przenosiły w stadach. Tym bardziej, że powiat gorlicki jako powiat przygraniczny był miejscem, gdzie przepędzano bydło z południa, więc tutaj jakby bydło z terenu dzisiejszej Rumunii, Węgier i Słowacji było przepędzane na północną stronę Karpat. Tutaj oczywiście jest to głównie w pierwszej połowie wieku XIX i także po części w drugiej połowie. Więc tutaj przybywały potężne stada, więc zanim to stado zostało rozdysponowane na terenie Galicji, ono było już tutaj badane. Więc służby weterynaryjne tutaj często to były służby utrzymywane przez zarządców dóbr, które miało interes, żeby sprzedawać zdrowe bydło. Prowadziło badania, czy na przykład nie mają jakieś opryszczki, czy innych popularnych
chorób wśród zwierząt. Tutaj tylko dodam, że takim najpopularniejszym weterynarzem powiatowym na terenie powiatu gorlickiego był dr Kazimierz Szczalecki, właściciel Kwiatonowic, zaangażowany niesamowicie w życie polityczne, w życie społeczne całego powiatu gorlickiego. No i bym nie był sobą, jakbym nie powiedział, że został pochowany po prostu w Bieczu na cmentarzu parafialnym, więc no bo to Kwiatonowice to była wówczas parafia Biecz, dlatego też i spoczywa w Bieczu. I on też tutaj prowadził wiele różnych zabiegów, wprowadzał nowe rasy bydła i oczywiście również jeździł na inspekcje sanitarne po wsiach, badając przede wszystkim kondycję bydła. Myślę, że owcami tam się specjalnie nikt w tym czasie nie przejmował, tym bardziej, że tych owiec wcale tak też nie było dużo w porównaniu na przykład z krowami. Tutaj jest taka statystyka, ile było w powiecie w latach 20. koni. Też jest ona rozdzielona na miejscowości polskie i miejscowości łękowskie. Tutaj taką wyraźną dysproporcją to są właśnie te owce i świnie. Więc tutaj było wiadomo, na co kładziono też akcent większy hodowlany. Są ciekawe miejscowości, bo jest kilka miejscowości w ogóle bez owiec, także na przykład owiec stwierdzono 0, ale takich miejscowości jest kilka. Spotyka się w niektórych miejscowościach, że było po jednej owcy, ale w miejscowościach łękowskich, gdzie się tak w takim powszechnym mniemaniu się uważa, że tych owiec było stosunkowo dużo, no to na wieś to tak średnio to było po kilkanaście, kilkadziesiąt owiec, jakby tak to wszystko sumować. Statystyki są z którego roku? To są 24, 25, 25 rok. Jak są zwierzęta, no to są też i grzebowiska. I tutaj, o ile nie każda miejscowość miała cmentarz ludzki, to każda miejscowość, za wyjątkiem takich niewielkich, miała swoje grzybowisko. I teraz jest pytanie, gdzie te grzybowiska się znajdowały? Czy to były tereny gromadzkie? Najprawdopodobniej tak. Natomiast te grzybowiska nie były wyznaczane w sposób katastralny, czyli nie mamy zaznaczonych na mapach katastralnych cmentarzy zwierzęcych, więc można sobie tylko pamięcią ludzką, gdzie takie grzybowisko, czy też właśnie okopisko w danej miejscowości się znajdowało. No tutaj mamy 4 miejscowości, w których grzybowisk zwierzęcych nie było, czyli Stróżówka, Turza, Rozenbark, czyli dzisiejsze Rożnowice, Przegonina i Bodaki jako, no, liczymy tutaj jako jedną, bo to tak naprawdę był to jeden organizm wiejski, chociaż były to 2 gminy. Kolejny temat, który przyciąga uwagę, to są oglądacze zwłok, czyli po prostu wiejscy kolonerzy, których zadaniem było stwierdzenie faktu zgonu, ale co nie było najważniejsze, no bo to mógł stwierdzić w sumie każdy, który ma jakiekolwiek pojęcie, czy ktoś żyje, czy nie żyje. Natomiast oglądacz zwłok miał stwierdzić, czy ta osoba zmarła z przyczyn naturalnych, na choroby niezagrażające żyjącym, czy zmarły na choroby, które mają jakiekolwiek znamiona choroby zakaźnej. Więc tutaj to była podstawa, żeby taki oglądacz zwłok po prostu przyszedł i wypisał kartę zgonu. I tutaj większość miejscowości tych takich oglądaczy zwłok posiadało. Tutaj, jeżeli chodzi o same początki takie prawne, no to mamy tutaj ustawę z 1896 roku, kiedy weszła w życie
gdzie właśnie prowadzono na terenie Galicji funkcję oglądacza zwłok. I teraz w przypadku, kiedy w miejscowości był lekarz, no to on był oglądaczem zwłok, on był koronerem i on stwierdzał zgon, natomiast w miejscowościach, gdzie nie było lekarzy, byli specjalnie do tego przeszkoleni przez lekarza powiatowego oglądacze, którzy po prostu chodzili i stwierdzali zgony i czy można na przykład takie zwłoki przechowywać w domu. Tutaj ciąg dalszy, oglądacze zwłok byli zaprzysięgani, tutaj najstarsi byli zaprzysiężeni na Łękowszczyźnie w 1896 roku. Ja mam dokładnie, kto został z datą często dzienną wypisany, który został kiedy zaprzysiężony, żeby te tabelki były w jakikolwiek sposób czytelne, no to te informacje tu nie są podawane. No i oni w tym czasie, kiedy byli w tym czasie, kiedy ta lista była sporządzana, to mieli już po 70-80 lat. No więc pod koniec wieku XIX, no to byli w tym czasie jeszcze w sile wieku, no i pewnie tą funkcję pełnili często do końca życia. I teraz kim byli... Czy to była, przepraszam, odpłatna funkcja? Prawdopodobnie tak, aczkolwiek w ustawie nic na ten temat nie ma, żeby ktoś miał za to dostawać pieniądze. To jest rozporządzenie z 1893 roku normujące oględziny ciał zmarłych i tutaj też są właśnie, jest specjalistyczna, kilkustronowa instrukcja dla oglądaczy zwłok i po prawej stronie jest karta śmierci, czy też karta zgonu, różnie była zwana w różnych okresach. I te karty możemy często odnaleźć w księgach metrykalnych, jeżeli gdzieś w urzędach stanu cywilnego czy w parafiach. Często te karty jako dzisiejszy odpowiednik aktu zgonu dostarczano księdzu, czy w tym czasie jako urzędnikowi stanu cywilnego i on czasami te karty pozostawał. Bardzo rzadko się zdarza, żeby te karty zachowały się jako zbiór kompletny, natomiast gdzieś tam jako karty różki, zakładki są gdzieś tam spotykane. W zależności od okresu były różne formularze, więc tutaj nie ma co się przejmować, że te karty wyglądają inaczej wyglądały w latach 20. inaczej pod koniec wieku XIX. To jest pierwszy wzór takiej karty, czyli mamy tę liczbę bieżącą, miejscowość, w której zmarł, imię, nazwisko, wiek, wyznanie religijne. Tutaj mamy rzymskokatolicka, grekokatolicka, ewangelicka, izraelska i inne, stan cywilny, zatrudnienie, przynależność, czas śmierci, dzień, godzina, przed południem czy po południu, oznaczenie choroby, śmierć nagła, przypadkowa, samobójcza, gwałtowna i też jest przez to, czyli co do tego doprowadziło, lekarz ordynujący, dzień pogrzebu, uwagi, data i podpis oglądacza zwłok. Z takich ciekawostek wśród oglądaczy zwłok dominuje w 100%, dominuje ludność chrześcijańska. Nie ma w żadnej miejscowości, za wyjątkiem Goric, gdzie lekarzem był Marceli Frylik, który był Żydem, no to on był oglądaczem zwłok dla wszystkich, no to raczej nie ze względu religijny, tylko z racji pełnienia przez siebie funkcji. W żadnej miejscowości innej poza Gorlicami taka sytuacja nie występuje. No i tutaj Państwo mogą przeczytać rota przysięgi dla oglądaczy zwłok, no, a tutaj jest to, o co chodzi w jego funkcji, co jest najważniejsze, czy potrafi faktycznie rozpoznać, czy osoba zmarła na chorobę zakaźną, czy też nie. Czy ostatnia choroba zmarłej osoby wynikła z panującej lub pojawiającej się choroby gminnej, albo też nie była chorobą zakaźną, przez którą mogliby współobywatele ponieść szkodę
na zdrowiu, że wreszcie o wszystkich tych wypadkach doniosę właściwej władzy. Tak mi Boże dopomóż. Amen. Więc każdy bądź zwłok taką rotę musiał podpisać. Teraz najbardziej popularny chyba, znany z imienia, nazwiska. Przez to, że te przysięgi po prostu to musieli być chrześcijanie. No. Po prostu nie było innej roty i dlatego. Można było pewnie mówić ostatniej formuły, a zresztą jaki Bóg go pomaga, to Kiedy Anton, zaproponowali? proszę? Oglądacie znowu Do 39 roku. A No i teraz, kobiety? też się pojawia taka koncepcja, żeby przywrócić tą funkcję jak po prostu cywilnego koronera, który nie będzie lekarzem, a będzie pracownikiem służby zdrowia i będzie po prostu, nie musi być osoba po medycynie, po odpowiednich kursach będzie mogła wystawiać akty zejścia. Więc taka sytuacja teraz może gdzieś tam się powtórzyć. Jest szansa dla Ciebie. O, Antoni Basa-Łyga, znany przede wszystkim jako szklarz z Leszczyn z dwóch. Tak, tutaj też jest znany. Znamy Lipsi się czujesz. Znamy z tego na funkcję. To jest hasło oglądaczy zwłok. No, oprócz tego, że tak. Uśmiech ma szczery. Tak. Sprawa, że on właśnie był oglądaczem zwłok, a nie tylko szklarzem, który wędrował po drogach powiatu gorlickiego i pewnie nie tylko. Także miał funkcję w swojej rodzinnej miejscowości, czyli był po prostu też oglądaczem zwłok. I teraz też ciekawa sprawa, no ja nie przebadałem tego, musiałbym jakby też śledzić życiorysy wszystkich oglądaczy zwłok z danej miejscowości, ale też jest ciekawa sytuacja, kim byli. Czy to byli po prostu ludzie przypadkowi, czy to byli ludzie piśmienni, no, czy musieli być piśmienni, skoro musieli wypisywać karty zgonów i musieli przejść odpowiednie przeszkolenie sanitarne. Natomiast no, na przykład w Włosiu był Mikołaj Lubicz, no to był to w tym czasie już emerytowany żandarm CK żandarm, a w tym czasie już sołtys. Często oglądacze zwłok wchodzili w składy komisji sanitarnych, o których jeszcze będzie za chwilę. Już godzinę przekroczyłem. Tutaj znowu skacząc, dane statystyczne podane bezpośrednio ze źródła, to są zapiski Antoniego Schneidera. O, odnośnie Antoniego, to też jest sprawa do statystyki. Najwięcej oglądaczy zwłok w powieści miał na imię Antoni, więc to taka ciekawostka już czysto imienna. To oczywiście jest wklejone pod legendę i mamy ilość mieszkańców, na którą przypada jeden lekarz, jeden chirurg, jedna akuszerka, aptekarz i z innej kategorii. No i w powiecie gorlickim mamy, to jest 1865 rok, ta tabela, więc mamy 65 500 ludności. No i też na taką liczbę przypada jeden lekarz, chirurg, tutaj proszę sobie zobaczyć, 3, czyli wynika z tego, że trzech w tym czasie chirurgów było, 5 akuszerek, jeden aptekarz i w innych kategoriach nie wiadomo co to przedstawia. No i teraz wchodzą nam jakby czym się różni lekarz od chirurga. No, znaczy chirurg jest lekarzem również o specjalizacji chirurgicznej. Zwykły lekarz nie mógł wykonywać zabiegów chirurgicznych, natomiast lekarz chirurg mógł. I teraz mamy jednego lekarza i trzech chirurgów. I kto
utrzymywał takich chirurgów. To byli lekarze gminni tak naprawdę, no i utrzymywały ich tutaj tak naprawdę Biecz i Gorlice. No tutaj mamy w Bieczu jednego lekarza, chirurga, więc nam się jakby trochę ta liczba na terenie powiatu zmniejsza, bo były dwóch w jednym i dwóch chirurgów w Gorlicach. Natomiast też to taka już absolutna dygresja wstecz. Powiat gorlicki, czy późniejszy powiat gorlicki, a wówczas obwód jasielski, czy jeszcze nawet cyrkuł jasielski, szczycił się jedynym w Galicji lekarzem okulistą. Hrabia Stanisław Wilhelm Siemięcki, właściciel potężnej dóbr, ostatni syn ostatniego starosty bieckiego, który czając koniunkturę w latach 70. wykupił całe starostwo bieckie, czyli Biecz i pas miejscowości sięgających od Biecza do samej granicy ze Słowacją. Do tego kilka starostw niegrodowych, miasto Zarszyn, Dobra Polizulickie, pod Jarosławiem, w Pawłosiowie, Magierów, to są dobra już lubaczowskie, dawne królewszczyzny, Zarszyn. Także w ciągu kilku lat stał się ogromnym posiadaczem ziemskim i też był osobą niezwykle zaangażowaną na rzecz własnych poddanych. Tutaj ludzie, którzy mieszkali w dobrach siemięckich, ja nie spotkałem żadnej relacji, żeby były jakieś konflikty pomiędzy dworem a wsią. Na pewno jakieś były, no ale to jakby nie były aż takie doniosłe, że to gdzieś przetrwało. I Siemięcki sprowadził do swoich dóbr z Czech lekarza okulistę, ponieważ zauważył, że ludność boryka się z jaskrą, a także zaćmą. I nazywał się ten lekarz Ernest Chladek i kilka lat pracował w dobrach Siemięckiego. On wtedy stacjonował pół na pół w Ropie i w Bieczu. Zajmował się operacjami i leczeniem właśnie chorób okulistycznych i to był cały czas jedyny w ogóle lekarz okulista na terenie całej Galicji. W końcu go przekupiono i stał się lekarzem gubernianym, czyli miał swoją siedzibę w Lwowie, a po całej Galicji jeździł po miastach cyrkularnych w ramach takiego pewnego cyklu, czyli w jeden miesiąc operował w Bochni, w miesiąc operował w Drohobyczu i tak jeździł po całej Galicji i prowadził jako jedyny lekarz już państwowy galicyjski okulista prowadził takie zabiegi. Należy podkreślać, że pierwszą partię zabiegów jako lekarz prywatny wykonywał na terenie powiatu późniejszego gorlickiego. Tak samo do aptekarzy zaraz przejdziemy. Tutaj jeszcze kwestii na przykład akuszerek. Jak tutaj widzimy, mamy na terenie około, wypada 5 akuszerek na cały powiat. Przy takiej dość znacznej liczbie porodów, to taka w sumie niewielka liczba to było dużo za mało. No, porodami zajmowały się tak zwane baby, no, czyli osoby przeszkolone, ale będące cały czas w tym nurcie medycyny ludowej. Do medycyny ludowej wczoraj były urodziny Kolberga, więc akuszerka to była osoba przeszkolona, która posiadała certyfikat, była po długim szkoleniu, posiadała własne zaplecze medyczne, ale dopiero akuszerki się z prawdziwego zdarzenia pojawiają w 70. latach, a na większą skalę dopiero w 90. latach. One miały ze sobą apteczkę z odpowiednimi lekami, miały przybory, które miały pomóc przy porodzie. To nie był jakaś tam miednica czy szmaty, które się tam wygotowywało, tylko to były, zresztą ustawa o tym mówi i wymienia dokładnie, co akuszerka powinna mieć przy sobie. I akuszerki musiały zdać
egzamin i mogły wtedy pracować na terenie danej gminy czy danego okręgu sanitarnego, o którym też za chwilę powiem. Natomiast dopiero w latach 20. możemy już faktycznie stwierdzić na podstawie ksiąg metrykalnych, gdzie akuszerka zawsze jest po gminie gdzieś tam z boku zapisywana, nie ma swojej tabeli. To też jest dziwne, że przez tyle lat, czyli przez 150 lat, kiedy istniały formularze ksiąg metrykalnych dotyczące głównie narodzin, nie znalazła się osobna klatka dla nazwiska akuszerki, a przy każdym wpisie jej nazwisko, kto odbierał poród, istnieje. Z uwagi na ogromny niedobór lekarzy, braku dostępu, no bo jeżeli był lekarz w Gorlicach i był lekarz w Bieczu, ewentualnie przyjeżdżał prywatny lekarz do Dóbr, ale też na przykład na terenach górskich Dóbr, dworów nie było, no był w Ropie, był w Lipinkach, mniej więcej tam nigdzie w głąb dworów nie było, więc każdy gdzieś z miejscowości przygranicznych musiał się do lekarza udawać przez cały wiek XIX, po prostu albo do Biecza, albo do Gorlic, więc kontakt z lekarzami był bardzo trudny, no to, że teraz jest na jednego lekarza rodzinnego przypada 2000 pacjentów, no tutaj mamy tą przepaść ogromną, więc większość ludzi była skazana na pewną alternatywę, którymi były apteki. A że Muzeum Ziemi Bieckiej, które tutaj reprezentuję, po części specjalizuje się w historii regionalnej farmacji, więc oczywiście tutaj też zapraszam, żeby się zapoznać dokładniej z tą tematyką. No, pierwsza apteka powstała, mówimy już o okresie galicyjskim w Gorlicach, to był 1830 rok, ona mieściła się przez wiele lat, czy nawet wiele dziesiąt lat w budynku ratusza, w budynku magistrackim. Ona się dość stała popularna w pierwszej połowie lat 50., kiedy koncesję na jej prowadzenie wykupił Ignacy Łukasiewicz i zaczął tam pracę ze swoim przyjacielem ze studiów Walerym Rogackim. I teraz takie dwa słowa o aptekarzach. O aptekarzach z szacunkiem się wiele lat mówił jako per magister. Było wiadomo, że ktoś jest magistrem danej miejscowości, to jest aptekarzem, natomiast nigdy aptekarzu się nie mówiło doktor, ponieważ żeby być aptekarzem trzeba było skończyć szkołę średnią, złożyć maturę, potem odbyć praktykę w aptece, następnie iść na jeden z 3 tutaj dostępnych uniwersytetów. Tutaj oczywiście mam na myśli Uniwersytet Jagielloński, Lwowski i Wiedeński, bo tam była farmacja, no i po 3 latach studiów składało się egzamin magisterski z farmacji. Natomiast farmaceuci mieli tutaj karierę wstrzymaną, bo nie było możliwości zrobienia doktoratu z farmacji. No dlatego większość absolwentów medycyny w tym czasie składało egzamin doktorski, natomiast farmaceuci tej możliwości nie mieli. Do dzisiaj mamy ten podział, że do lekarza mówimy doktorze, a do aptekarza panie magistrze. I w Gorlicką aptekę, no to Rogacki prowadził prowadził dosłownie przez pół wieku. Skończył swoją karierę jako farmaceuta w 1904 rok, przekazując aptekę Hipolytowi Nowakowi, gdzie to tam były sprawy rodzinne, że po prostu koncesję najpierw ją wydzierżawił, potem Hipolyt Nowak tę aptekę wykupił. I tutaj też rola jako aptekarz pełni i to, czy na przykładzie samego czy Łukasiewicza, czy Rogackiego, czy Hipolyta Nowaka, który nam się rysuje, czy aptekarzy wieckich, rysuje nam się tutaj taka postać aptekarza niezwykle zaangażowanego w
sprawy lokalne. Przede wszystkim wykazujący się altruizmem w stosunku do swoich klientów, czy też pacjentów, no bo to rola aptekarza zaczynała się często od diagnozy poprzez prowadzenie leczenia, produkcję leków, ale też aptekarze bardzo często odstępywali od swojej taksy. Na przykład w księgach posiedzeń Rady Miasta Gorlice często możemy znaleźć informację, że poszczególnym aptekarzom miasto zwraca taksę za leki, które przekazali za darmo albo przekazali za jakąś częściową odpłatnością osobom ubogim. I tutaj jakby te informacje spotyka się w wielu miejscowościach, na przykład w Bobowej, która weszła po 24 roku w skład również powiatu gorlickiego, ponieważ został zlikwidowany powiat grybowski. Tam był taki aptekarz Albin Janicki, więc on również dzielił się dobrem w postaci leków, rozdając leki za darmo. Teraz apteka, wszyscy Państwo wiedzą, na róg 3 maja i rynku gorlickiego apteka wzniesiona już przez Hipolita Nowaka. Zresztą apteki gorlickie miały tutaj taką tendencję do wybuchów. Jeden wybuch skończył się dobrze, to pierwszą aptekę w Bieczu tego Gorlicach wysadził Ignacy Łukasiewicz. Drugą aptekę, już tą aptekę wysadził w 1912 roku Hipolit Nowak i dla niego się skończyło to tragicznie, ponieważ uległ poważnym poparzeniom i to jakby rzutowało na jego kondycję zdrowotną, także wykaraskał się z tego, ale jednak już miał takie powikłania, że kilka lat później w 1919 roku zmarł. Na cmentarzu w Gorlicach jest jego nagrobek, ostatnio wyremontowany, najpiękniejszy, modernistyczny nagrobek na gorlickim cmentarzu, więc przy samej kaplicy głównej po lewej stronie. No oczywiście musimy też 2 słowa powiedzieć o aptekarzach wieckich. W Bieczu powstała, chociaż Biecz ma bardzo starą tradycję aptekarską, pierwsza apteka w Bieczu i w ogóle pierwsza w regionie powstała właśnie w Bieczu jeszcze w wieku XVI, ale później przez wiele dziesiąt czy nawet set lat Biecz był pozbawiony apteki i dopiero udało się uzyskać zgodę władz państwowych na otwarcie apteki, ponieważ apteki też były limitowane, tak jak teraz. Dokładnie sama sytuacja jest, tylko te liczby były dużo większe, czyli na ileś tam tysięcy, teraz nie wiem, na 3,5 tysiąca mieszkańców chyba może być jedna apteka, więc wtedy to wyglądało, chyba musiało być, że 30 tysięcy, dlatego zgodzono się otworzyć drugą aptekę na terenie powiatu. I przez bardzo krótki okres prowadził tą aptekę Józef Heller, którą w 1877 roku przekazał, czy też odsprzedał koncesję Wilhelmowi Fuskowi. Tutaj też mamy taką dość klasyczną biografię dla aptekarzy galicyjskich. Byli to często tak nazywani koloniarze, czyli pochodzili z kongresówki po 1863 roku po powstaniu, jako uczestnicy prześladowani na terenie zaboru rosyjskiego uciekali do Galicji. Tutaj się realizowali w różnych zawodach, między innymi w aptekarstwie. Wielu aptekarzy było również powstańcami i między innymi takim powstańcem był Wilhelm Fusek. To jest jego syn, kolejny aptekarz biecki, Witold Fusek. Kilka słów o Wilhelmie, bo też tutaj jest, zahacza o obszar Łękowszczyzny. W tym samym czasie, kiedy Wilhelm objął aptekę w Bieczu, lekarzem miejskim w Bieczu był Antoni Kotowicz. Niesamowita postać, bardzo obecnie zapomniana w Bieczu. Próbujemy taranem jakby pamięć o Kotowiczu przywracać. Udaje się to z średnim jak na razie sukcesem.
Kotowicz pochodził z rodziny duchownego grecko-katolickiego. Jego ojciec był proboszczem Dymit Kotowicz w Orowej pod Drohobyczem. I on był z terenem Łębowszczyzny związany wręcz rodzinnie, ponieważ wszystkie 4 jego siostry były zamężne z duchownymi grecko-katolickimi tutaj z terenu powiatu gorlickiego. I często właśnie Kotowicz udawał się do swoich szwagrów i sióstr i tam prowadził badania botaniczne i stał się jednym z najbardziej aktywnych uczestników takiej ankiety przeprowadzonej w latach 70. Rostawińskiego, w której również uczestniczył jego kolega z Biecza, czyli aptekarz Wilhelm Fusek, który był świetnym rysownikiem, stworzył unikalny album przedstawiający zasób lokalnej flory, album roślin i grzybów. Obecnie jest badany pod kątem obecności pewnych gatunków w XIX wieku na tym terenie. No, jest porównywany artystycznie z albumami takimi klasycznymi niemieckimi XIX-wiecznymi. W jego ślady, czyli w ślady ojca poszedł Witold, czyli średni z wielopokoleniowej rodziny Fusków. Medycyną i jakby sprawami zdrowia takiego fizycznego się bardzo jakoś nie przejmował, natomiast zaangażował się w jego mniemaniu dbanie o zdrowie psychiczne i zdrowie społeczne tkanki już narodowej, ponieważ był zaangażowany od początku wieku XX w różne etapy tworzącego się ruchu narodowego polskiego, oczywiście także skończył w latach 30. jako członek narodowej demokracji, ale pomimo jego zaangażowania w politykę również angażował się w ruch abstynencki. To też jest kolejny temat, który też jakby jest ściśle powiązany z tym tematem na terenie powiatu, ale już z centrum w Bieczu, ale skupiającym ludność całego powiatu, nie tylko gorlickiego, ale także nie wiem, Ropczyckiego, Rzeszowskiego, Strzyżowskiego, Sanockiego. Działało Towarzystwo Euteria abstynenckie, niepowiązane w żaden sposób z żadnymi strukturami kościelnymi. Bardzo radykalne, można było podpisać oświadczenie o abstynencji na całe życie albo na 1 rok. Jeżeli tylko doszły jakiekolwiek wątpliwości, że ktoś coś tam chlapnął, no to był od razu usuwany. W 1910 roku oddział Bielskiego Towarzystwa liczył 400 osób. No, taki, należał m.in. ojciec Tadeusza Kantora z Wielopola do Bielskiego Towarzystwa, ale chyba bardziej radykalne było tylko Towarzystwo w Lwowie, z którym bardzo ściśle tutaj Biecz współpracował. Tutaj się też nastąpił pewien rozłam, bo Biecz wówczas leżał w diecezji przemyskiej. Ordynariuszem był biskup Józef Sebastian Pelczar, który był łowcą masonów i tutaj się doszukiwał też jakby podłoża ostrego masońskiego w tym ruchu abstynenckim. Więc to też zostało bardzo ciekawie przekute. Zostało to przekute z jednej strony ta euteria, bo już nie była, jakby formuła w Bieczu się wyczerpała, została przekuta, jeżeli chodzi o dzieci i młodzież na scouting. W Bieczu dzięki właśnie temu ruchowi powstała najstarsza, jedna tam z 3 najstarszych drużyn skautowych na terenie Galicji, a także szkolnictwo średnie, znaczy szkolnictwo zawodowe dla młodzieży. Trzeci z kolei, a to już zapraszam Państwa do muzeum, bo ja już tutaj muszę kończyć, a tutaj kolejny temat, bardzo ściśle powiązany z miejscem, w którym się znajdujemy i to podwójnie, czyli szpital w Gorlicach. Gorlice przez wiele lat nie posiadały żadnego miejsca, którym miejscowa ludność powiatowa mogłaby się leczyć. Pierwsza jaskółka nadziei, że takowe miejsce powstanie, to jest połowa lat 80., kiedy Henryk Klimontowicz, znowu powstaniec,
który przyjechał tutaj do Galicji, zamieszkał na początku w Gorlicach, później w Wójtowej pod Bieszem. Tutaj jako taka regionalna ciekawostka, był inżynierem drogowym i w jego gestii leżała droga Gorlice-Konieczna. On prowadził cały nadzór nad jej stanem technicznym, projektował wszystkie naprawy i Henryk Klimontowicz zapisał w testamencie dość pokaźną sumę na budowę szpitala w Gorlicach. Za jego życia to nie zostało zrealizowane. Dopiero do tematu powrócono pod koniec wieku XIX. Tutaj decyzja zapadła w 1897 roku. To też tutaj warto podkreślić, że to była decyzja powiatowa. To nie była decyzja, która wynikała gdzieś tam z dofinansowania z pozycji funduszów krajowych czy już z samego Wiednia, tylko to była inicjatywa oddolna. Rada Powiatowa w Gorlicach zdecydowała się na podjęcie tego wyzwania. Też mówiąc o Klimontowiczu, nie sposób powiedzieć o Karolu Neumanie, miejscowym adwokacie, który również przekazał na ten czas zawrotną sumę na budowę tego szpitala. I budowa ruszyła w 1898 roku jako budowa szpitala powiatowego. To jest tutaj jeszcze nie powszechnego, tylko powiatowego. Tutaj projektantem był Jan Wilczyński, monopolista, architekt Wodnicki, który zrealizował masę projektów, między innymi był autorem przebudowy budynku Ruskiej Bursy, więc ten budynek to jest też po części jego wizja, aczkolwiek nie do końca ukończona. Sklep koło Dukatu, ten taki ładny, willa koło Dukatu tutaj na skrzyżowaniu, to też jest, zresztą ma masę różnych, jeszcze tutaj różnych projektów, no ten jego wizja jeszcze się tutaj raz pewnie się pojawi. Wilczyński zaprojektował ten szpital według koncepcji, jaką obrano w Nowym Sączu. Mniej więcej te projekty były do siebie bardzo podobne i też zakres, jaki obrano, bo to był projekt na 100 łóżek. To było w ogóle jednym z największych szpitali na terenie całej Galicji, więc to było coś, rozmach, z jakim powiat podjął tą budowę tego szpitala, to była niespotykana sprawa. Realnie tych łóżek było 30 do 60 w zależności od okresu, ale też tutaj jego funkcja też się zmieniała, funkcja i statut, ponieważ od momentu jego otwarcia starano się cały czas o nadanie mu statutu szpitala powszechnego. To już były zarządzenia odgórne, to już Sejm zatwierdzał, czy taki szpital prowincjonalny może mieć status szpitala powszechnego i szpitalowi gorlickiemu udało się to uzyskać dopiero w 1902 roku. Od tego, czy w trzecim już zaczął funkcjonować jako szpital powszechny, opłacany rządowo, więc tutaj z różnych ustaw sanitarnych i zdrowotnych możemy sobie również wyczytać, jakie było menu w szpitalach galicyjskich, ponieważ jak to za Austriaka wszystko było określone ściśle w przepisach, więc dokładnie są tygodniowe w cyklu miesięcznym rozpisane w gramach i co powinni pacjenci spożywać. I teraz ja się ostatnio dowiedziałem, ile w szpitalu w Gorlicach jest zatrudnionych lekarzy obecnie. 100? 150? No w ogóle jakieś takie liczby, które się nam w głowach nie mieszczą, ale tych lekarzy jest teraz naprawdę sporo. Taką praktyką w szpitalach galicyjskich to była praktyka 2 lekarzy. Był lekarz dyrektor i sekundariusz, czyli lekarz pomocnik, który pewnie niedługo będzie gdzieś dyrektorem. Pierwszym dyrektorem szpitala gorlickiego był Stanisław Krasucki. Natomiast takim jednym z najbardziej znanych z tego pierwszego okresu sekundariuszy był lekarz Leon Żuławski, który wcześniej pełnił praktykę również jako sekundariusz w szpitalu w Stanisławowie i tam zasłynął jako wynalazca leku na raka i bardzo szybko został przeniesiony później do Gorlic i on jakby praktykował
swoją terapię już w Gorlicach. Wraz z otwarciem szpitala nadano mu imię, jak żeby inne, jak nie cesarza Franciszka Józefa. Tak też się stało. Tutaj są szczątki tablicy, która niegdyś była przy wejściu do szpitala, została zniszczona podczas jego przebudowy i gdzieś złożona na boku. No to jest taka analogia. W tym czasie największy szpital w Galicji Zachodniej był również budowany, pewnie go wszyscy Państwo gdzieś znają, bo jeden z najpiękniejszych w ogóle szpitali w Polsce, szpital projektu Tadeuszkiego Boniflatrów na Kazimierzu w Krakowie. On był budowany równolegle i również w tym samym czasie został mu nadane to samo imię, czyli cesarza Franciszka Józefa. Tutaj jakieś wycinki prasowe, między innymi jak koleją dowożono rannego ze Skołyszyna do szpitala w Gorlicach. Tutaj w 1902 roku w szpitalu gorlickim pojawia się lekarz, który jest związany później przez wiele lat z samymi Gorlicami. Nie tylko odgrywa bardzo poważną funkcję jako medyk, ale również jako działacz lokalny. Tutaj mam na myśli oczywiście Jana Przesmyckiego, który był później wieloletnim dyrektorem szpitala. Ten szpital istnieje do dzisiaj, on jest w znacznej formie już przebudowany w okresie międzywojennym. Te skrzydła zostały poprzez nadbudowę tego frontonu jakby utraciły tą swoją lekkość bryły, no ale jakby w zasadniczej formie ten obiekt istnieje do dzisiaj jako po prostu stary szpital. Taką może nawet nie drugą, ale pierwszą instytucją, która zajmowała się również opieką zdrowotną, była Powiatowa Kasa dla Chorych. Jeszcze potem już w okresie międzywojennym Powiatowa Kasa Chorych w Gorlicach. Ona działała na zasadzie po prostu ubezpieczeń społecznych, dlatego też często mówiono na kasę chorych, albo kasa chorych, albo po prostu ubezpieczania, więc jak ktoś był chory, to szedł nie do lekarza, tylko szedł po prostu do ubezpieczalni. I tam się mogli leczyć przede wszystkim ci, którzy byli ubezpieczeni, czyli po prostu płacili do ubezpieczalni składki zdrowotnej. Tutaj Gorlickie Ubezpieczenia to są dwie daty, które się pojawiają podczas jej założenia. Pewnie obydwie są właściwe, tylko jako dość skomplikowana instytucja nie mogła od razu wystartować, więc tutaj jest 1886 lub 89. To są te dwie daty, kiedy ta Powiatowa Kasa Chorych w Gorlicach powstaje jako instytucja. Zatrudniała lekarzy, prowadziła ambulatorium, miała własnych lekarzy, miała gabinety rehabilitacyjne. Budynek Kasy Chorych został wybudowany na tworzącej się na początku XX wieku jednej z najpiękniejszych ulic w Gorlicach, na ulicy Jagiełły, i również tutaj dla Kasy Chorych dwa projekty wykonał Jan Wilczyński. To jest drugi. Po stronie Sokoła to są te budynki, tam koło ZUS-u. Tutaj mówiłem na samym początku jeszcze o okręgach sanitarnych. Tutaj jakby już ustawodawstwo austriackie, tutaj jest ta główna ustawa z 1870 roku i później rozbudowana w 1896. No wtedy też mamy m.in. w ramach tego pakietu oglądaczy zwłok. Nakazywała utrzymanie lekarza w każdej gminie.
Oczywiście było to niemożliwe, więc gminy, które nie były w stanie indywidualnie utrzymywać lekarzy, tworzyły tak zwane okręgi sanitarne i przez wiele, wiele lat, znaczy przez około 3 dekady, teren powiatu gorlickiego był tożsamy tak naprawdę z jednym okręgiem sanitarnym. Dopiero w 1900 roku zaczęto rozszerzać na 2. Powstały tutaj formalnie 2, praktycznie 1, ponieważ okręg sanitarny w Bieczu nigdy nie wystartował, choć został powołany, ponieważ w Bieczu lekarz był utrzymywany przez Urząd Miasta, natomiast powstał okręg sanitarny w Gładyszowie i do 1913 roku cały czas Gładyszów jest wskazywany jako jego stolica, jako jego główna siedziba. Natomiast od 1913 roku, w momencie kiedy na przykład jest konkurs na lekarza dla tego okręgu, no to się pojawia już obligatoryjnie Ujście Gorlickie jako drugie miejsce, gdzie taki lekarz może stacjonować i pewnie tam stacjonował, ponieważ w zakresie jego kompetencji również były obowiązki lekarza zdrojowego w Wysowej, więc pewnie w pierwszym okresie mógł być w Gładyszowie i też tutaj ja nie podejrzewam, że ten lekarz mieszkał w Gładyszowie, po prostu raz na 2 tygodnie czy raz w miesiącu po prostu do Gładyszowa przyjeżdżał i taką prowadził inspekcję sanitarną, kogo miał leczyć, to leczył. Natomiast w okresie międzywojennym, kiedy trochę się granice zmieniły i także troszeczkę inaczej wyglądały lokalne warunki, no to rozszerzono oprócz tych 2 dzielące powiat wertykalnie na pół, no to powstały jeszcze w Bobowej i w Rzepienniku Strzyżeckim, także powiat gorlicki był na 4 okręgi sanitarne. Też w okręgu sanitarnym był utrzymywany nie tylko lekarz, ale utrzymywana była sama akuszerka, więc tutaj też taka pewna nowość, która już jest stwierdzona w 1900 roku i tutaj już możemy podejrzewać, że te akuszerki faktycznie mieszkały albo pełniły obowiązki w miejscach, gdzie do tego były przypisane. I tutaj w miejscowościach były tworzone komisje sanitarne. Ja to mam wypisane dla każdej miejscowości komisję sanitarną. Tutaj są tylko ujęte 2 osoby. Komisje sanitarne najczęściej liczyły 3 lub 4 osoby. W niektórych miejscowościach liczyły one nawet 5 osób. I też co ciekawe, czym mniejsza miejscowość, tym ta komisja była większa. Więc czasami 10% populacji należało do komisji sanitarnej. Dokładnie nie jestem pewien, jaki był zakres i kompetencji. Na pewno musieli współpracować z lekarzem, który był przypisany do danego okręgu sanitarnego i pewnie ich kompetencji leżało dbanie o sprawy czystości, sprawy cmentarzy i te, o której była mowa wcześniej, czyli dozorowanie trupiarni i pewnie się tam dzielili między sobą jakoś tam obowiązkami. Tutaj jeszcze kilka innych, tutaj z Łąkowszczyzny już. Ten skład komisji sanitarnej też jest opracowany dla każdej miejscowości, więc to gdzieś tam pewnie będzie to udostępnione w formie takiej już pełnej. I tutaj jeszcze chyba byłoby z mojej strony to już na tyle. Jeżeli Państwo są czymś zainteresowani, to zmieściłem się w czasie godzina 40, więc Bardzo дякую за таку, думам се, že не само ви інтересуючу продукцію. І
już tak, dziękujemy za uwagу, так, то рішу, що так, ми будемо вам це забирати до п'ятничового вечора, але постаючи ще до нагоду, że beświduję i jeszcze mam Waszą uwagę, to bardzo serdecznie zapraszamy, to prawda, hołowni młodszych, ale jak przyjdę, to będzie nam bardzo miło, na warsztaty malowania miszki toreb do naszej Bursianej Biblioteki. Startujemy też takim nowym cyklem, to będzie za tydzień, w sobotę, to jest 2 marca, ale zapraszam też Was na 16 marca do naszej bursy na godzinę bodajże 17 na promocję poetyckiego tomiku autorstwa Petra Medwidia. Moderowator będzie Petr Murjanka, tak że poeta z poetą sobie pogadają i będą prezentowane też monotypy, które przykraszają do tu zbiórku, monotypy Juraja Czerwonego, tak że bardzo serdecznie zapraszam. A wszystko to, co się będzie odbywało i dnešnia prelekcja jest możliwa dzięki dotacji ministra wewnętrznych spraw i administracji. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do następnego. Aplauz.